Сусӑр ачасем ҫитӗнтерекен ҫемьесене патшалӑх уйрӑмах тимлӗх уйӑрать. 2016 ҫултанпа Шупашкарти ачасен реабилитаци центрӗнче «Мобильлӗ бригада» проект ӗҫлет. Вӑл аякри ялсенче пурӑнакансене те кирлӗ пулӑшу пама майсем уҫать. Тухтӑрсемпе пӗрле эпир Ҫӗмӗрле районне ҫул тытрӑмӑр. Ҫӗмӗрле хулинче вырнаҫнӑ социаллӑ пулӑшу паракан центр кунсерен ку тӑрӑхра пурӑнакан йывӑр лару-тӑрӑва лекнисене тӗрлӗ пулӑшупа тивӗҫтерет. Тӗп хуларан тухса ҫӳрекен бригада килессине пӗлсен сусӑр ачасем ҫитӗнтерекен ҫемьесем питӗ хӗпӗртенӗ. Малтанах вӗсем пирӗн патра 2017 ҫулта пулчӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗсене, ачисене те вӑл ҫак япала питӗ килӗшрӗ. Эпир ҫавӑнпа та ҫак йӗркелесе янӑ йӑлана пӑсас мар тесе паянхи кун вӗсем тепре те ҫаврӑнса ҫитрӗҫ пирӗн пата. Мобильный бригада вӑл пирӗн ҫемьесемшӗн питӗ усӑллӑ, мӗншӗн тесен Чӑваш Республикин хулине Шупашкара ҫитме ҫемьесене районтан тата Ҫӗмӗрле хулинчен те питӗ йывӑр. Ачисене илсе ҫитерме те транспорт енчен те, укҫи-тенки енчен те. Женя Макаров пӗчӗкренпех Даун синдромӗпе чирлет. Шупашкартан килнӗ тухтӑрсене вӑл тӳрех палласа илчӗ. Иртнӗ кӗркунне ача тӗп хулари реабилитаци центрӗнче сипленнӗ. Унта ӑна питӗ килӗшнӗ. Эпир реабилитационный центрта пултӑмӑр октябрь кунче, 9 октября пултӑмӑр унта. Вӑл гидромассажа юратсах чупса каятчӗ. ЛФК ҫӳрерӗмӗр физзарядкӑсем тукаласа, упражнени леш физкабинетсенче. Невропатолог, психолог, педиатр, социаллӑ педагог тата ытти специалистсем. Паян кунта килнисенчен кашниех тивӗҫлӗ пулӑшу илме пултарчӗ. Специалистсемпе чуна уҫса калаҫни те лӑплантарчӗ вӗсене. Паян пурте пӗрле пӑхрӑмӑр ачасене, хамӑрӑн рекомендацисене патӑмӑр. Мӗнле жалобӑсем пуррине ыйтса пӗлтӗмӗр. Вара хамӑрӑн центра сипленме килме чӗнтӗмӗр ӗнтӗ. Ӗҫ ӑнлантартӑмӑр, мӗнле документсемпе килмелле, мӗн тумалла. Хӑш-пӗр ачисене пӑхса паян леченисем те назначать турӑмӑр. Тухса ҫӳрекен бригада ӗҫченӗсем Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчи 10 ытла ачана пулӑшу пачӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра тухтӑрсем Куславкка районне ҫитсе килме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин.